Welcome back to my YouTube channel. Lasi pini a-video abang nanglitum title lapen thumbnail kelang pusitame chini-ikpo lasi. Non nelitum abangke Karbi Youth Festival pini ke last kejut si arni lo, lasi non nelitum abangke Karbi Youth Festival along ane palidunpo pulo lasi. Nanglangdun-ik bom hedi lasi, lapen hedi neliphan comment section along nang-arju abang do, mane nangli rong konatlo, nangli hem konatlo pu. Lasi pini abang nangchethan-ikpo. Neli kedo ke East Karbi Anglong lapen neli men abangke Joel Ronghang pu lapen neli rong ke Manja Kehai Ronghang rong pu lasi. Non abangke hedi yo, festival kelangdunpo pulo lasi. Yo, lapu abangke neli hem asar lo yo. O lapu abangke neli sepo lo. O the-ang, amen abangke hedi don marlitum the-ang pu de, jumi ma juno ma nanglitum comment section along nangthan-ik noi. The-ang Ronghang pu de don marlitum amen abangke, non abangke kedam-ikpo pulo yo ante. Nanglangdun-ik bom eh. Nangpaklang pin pon-ik bompo. Nelitum non abangke hedi, dak neli ongsar hem si do yo, neli ongsar. Neli netum ta dun-ikji pu lo lasi nangkangthum-ik non abangke. Nangmen kosonlo? Barbilin. Barbilin, akur ke? Englengpi. Lang, pe, nalo damji ke ante non ke? Durga Puja. Durga Puja kali festival. Festival dunji pu na? Festival dunji pu na? Pilo namdun ke? Ah? Choi lo. Choi ma namdunji. Kalang de. Ma along lo dunji ke? Nangtum lo. Kalang ma. Bana ke chimat pik bo. Damang den ta. Mama. Tum non abangke hedi, arni sok puja, lasi pini ke kejut si arni lo, lasi a-vlogs abang nanglangdun-ik bom hedi nangpaklang pon-ik bompo. Yo labangke, komo pen ke amik nang yang lo, non abangke amik nang ale yo. Oi, chang. Arni sok puja, don marlitum nangpaklang pon-ik bompo, nanglangdun-ik bom hedi ho. Don marlitum non abangke Nothengpi an kedamji pu arni si kedamtang a-vlogs nang sitame nangpaklang lo, sitame non sitame kedam-ikpo pulo lasi. A-vlogs abang nanglangdun-ik bom hedi, non abangke arni ta sok puja, kelak ta kelak ong lo lasi nanglangdun-ik bom hedi don marlitum ha. Ticket non abangke. Ini koi. Ini koi. Atong te don marlitum yo non abangke ticket kethan lo arlo kilo kupon. Arlo sitame nangpaklang pon-ik bompo, nanglangdun-ik bom hedi a-vlogs abang de. Don marlitum non abangke yo di, Nothengpi ahem arlo sitame kedam-ikpo pulo, arlo sitame nangpaklang pon-ik bompo lasi nanglangdun-ik bom hedi kadokave atum. Lapu abangke yo photo pini atum sitame do jo lasi nanglangdun-ik bom hedi, arleng dopik yo pini kejut si lo mati di. Si nanglangdun-ik bom hedi a-vlogs abang. Nangli yo don. Arni sitame kedamtang vlogs along sitame nangpaklang lo. Non abangke ako nangpaklang lo de. Labang 100. Labang 150. Dan mardi atum non abang ke tari kenam ponji pu, tari kenam ponji. Ala ni labang ke nam abang ke. Kalau lahai. Oh, lahai abang. Ini harus rengkoi. Harus rengkoi lah. Anta poni harus rengkoi. Oh. Yo, dan mardi atum yo, harus sita yo. Ancholet an ke di mek tik le yo. Lasi nanglangdun bom media vlog abang ha. Tangte dan mardi atum yo, non abang ke jamborong kelang pu ya. Neli ta nam pon-elo de yo, itak yo. Ador dam abang ke di, harus harus paket to yo. Lasi nanglangdun bom media vlog abang nangpaklang pon bom pa de. Langmepik tu yo, dan mardi atum sami abang, sami de. Te don marli atum lapu hem asar ante di hem kangchia ong to lasi. Son dak chodam lang pulo lasi a vlogs lang nanglang bom mo hede don marli atum nangpaklang pon ik bompo. Don marli atum non abang ke yo de restaurant along si do kangchia ong lo te di hem asar ante di stomach chir le lasi. Non abang ke yo son dak chodam lang pulo. Bom hede a vlogs lang. Don marli atum yo labang ke yo. Kecho kangtung lo kaya atum ke yo. Nangte don marli atum yo chow si order yo non abang ke kecho ko pala kangchir ong lo yo, kasa yo nang don bang ma. De, don marli. Tangte family yo non abang ke ladak Karbi Youth Festival along pen ke di kedam ko pulo non abang ke la neli hem asor abang hedi. Yo pi hedi dam chit. Lasi hadak tame nanglang bom hedi nanglang bom. Ningkan kilo to kachethek longle hedi atum ya. Lo te nangpaklang pon ik po hedi. Lasi nanglang bom. Tangte family yo non abang ke yo hem nangle lo yo non abang ke pamo nangthan mati di neli he hala, neli hem asor ajirpi hem kejui dam iji pi jale hedi lasi. Ladak jui damlo jale hedi anpar ke kai chethek longle le an san chorap pen nangpimat anke an hai sami chorap pen lo ajarlo sajen kanglo ajarlo hedi chodet chundet ma nelitum abang ke hedi, hem chevang ik jui lo yo. Non apor abang ke baji nerkep anlo jo lasi. Videos abang ladak di nangpaklang pon ik edetlo lasi non nangthan ik le yo don marli atum lasi. Tangte laso vlogs jongsi langmesen pulote like, share, subscribe tingni ik rinai lapen non next vlogs abang ke di hem vlogs si nangpaklang pon ik po lasi. Kaiketa nang support dun ik bom ma la, nanglitum support kanghon ke kenangsot lo lasi. Ya vlogs abang ke la-an avelo, next vlog abang chetong sinang, kardom.